Súyemen usınday kvartiralardı, súyemen, janım degen kvartiralar ǵo. Bir kemshiligi joq, 100% remontta tur, ekinshi etaj, 108, massiv Sárvinaz, keleseń, mebellerdi, texnikalardı qoyasań, jasay bereseń. Bul tárepinde eki úlken miymanxana boladı, olardıń remontı ájayıp boladı. Mine, mınanday kondyorları bar, qalatuǵın, qurıp qoyǵan, zor, zor, zor. Laminat penen bastırılǵan, pollanǵan, linoleum emes, ekinshi etaj, kórip turǵanıńızday. Mınanday radiatorlar menen qızdırıladı, keń miymanxana, zor, zor, zor. Minekey, 108 úydiń aldıları da zor, akva ayna, jaqsı lyustralar qoyılǵan, zor, zor, zor. 420 million som, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań. Hesh qanday mashqala joq, atıńızǵa ótedi, ketedi. Toq, suw, gaz, musor bári tólengen, usınday dvuxkonturnıy kotyolları bar. 135 million som pulı bar, hár qanday adamǵa usını kreditke shıǵarıp bere alamız. 93 849 15 75, saw-salamat bolıńız.